Sikuti tikulita uyu asana pepele Chemandota. Sikuti juwa lilowa asana pepele Chemandota. Tikumudiwa ife Kalibwe lake iye Mama tiyo sotu mkwena lero Kodi mkulu jangu kula libenziri Wadiwe Mandota Mandota Koma iwe umaganiza bwana Bachi akasoko kutozera kubwerera kuchoka kumuzi ndipo mene yakungo khala mene aiwe mama ili zinabwisana kuti mubwera lero mai akuchoka kumuzi akagwira ntchito yakumunda kumene kuja akubwera mambo tokamulandira ku stages basi uzindivulitsa ife anthu akufuna kuti iwe mama ili ndinakusanishani iwe ndinakusanishani musambe kuyankhula ndandivuleke ichi nangameza iwo wakuzamfa iwo mama ili wakuzamfa mama ili ndinakusani kuti kasaleni katileni vetelesa mukakolole musibwela nanga chobwelera mwachako chochini ndeni ngokhala kumudziko ino mata mpaka akolole nanga zishomene shomachitika munthu akakasala kubwela transport mwaona kukasala kubwela vetelesa oberekeza okulisa inu ndi mulibe nzeru zona munthu akapita kukadzala komweko mpaka akolole kena kazibwera iwe musayangulize ndikusiwa kuti ndiganyu yanu iyi kodi ine nali ganyu ine ndomupangira kuti mkazi wanzanga ulemedwa 500 yanu ikala apa yanu ikale 200 ndipo 800 mama itapita ninawawa mukagule nthiwo kudzina ndatopera mudzipita soko ndio ndabwera nazo kale koma kufunika makala koma mwina ndichedwa kulibeko makala koma shenje joshibwera mama itapita ninawo mukagule makala ndi anganabe makala ndiko dzeso kaya pa iya mama ili kubava kwete bwanji dzindi nakonseko ndinkakanike kukoza mama ili kuje nikolera ndezo kumafunika kukosa kuje kubava iya mama ili zaima utapite kubava ako kubava kuzikuli bwino amana ndibiseni andipa lowani mutitukira pakho bwanji Ndikema ndamunawo ndimaba thabona ndakufuna chibwezi ndamuna nangano sina mangina uchibwezi munthu angakuchokera ndiye ndichoke ndibakumpanga bana sindingakubiseni akakupheni komwepo koma mama ili mukanawo wabita ndibise kutota akatalo wanyopamu nizilimbikisa zimenezo mama zimenezo akumatikanawo wabita rapiti ine zimenezo hayi mama ili wakisa ndibodi asisi sikudalika suyaduka asisi sika nawe nawaja kuthamanga baba anafika walowera kutiko walowera ukuku chachitika ndichani akuyenda lundamunanga ndikuzani akana kuyenda ndamunanga ndamene uchi nkanasunga nyumba mamumpe wampana kulowera ukuku akulowera uku nditothamangani mumpe komano mama ili maona tikanambisa munthu uje amupati nizilimbikisa zimenezozo ngati akusomeleza mabanja inu wote makala failo lembi mama iloza makala failo lembi mama ipamene kungwira ndibikizira kuku ngani jaya ndikuwosatu uli akana apwetekatu mukumudzi azindikuwosiko tsopano kati sindampesa Pamene pamene wanyamuka. Vano basizo mafunika soma limbana ndatika. Zingugwira munawo kwamenya kazindikire kusento. azibambo otofunika kumamenya kwakuthane koma muzamala menya asibambo ndi mutu wa banja ofunika kumamenya mutu wa banja uno mene kuti ukunthawa. Kwati umazolo wewe. asisi inu mesa manizozona kuti munthu wapita Munthu inu sikanakuoneka ukoyo ndi ndani kulibe munthu umomo kuli munthu unaona kuti ukupa mpana. serious kulibe munthu ndikaone. kulibe munthu kulibe munthu Tube munthu chani ndizo niho. ulisonde munthu Togo faine bi. sangovanana anangonditengawo ananduzoti ndikha 2 days ndepaka pano transport sakundibata asisi uyu ndi awanu mntu Basi mulendo ngopita kumudziku. Mwakatenga ngazi. Simwanaso. iwe uli zaka zingati apati basitu zakatu si 20 Mungopita kumudzi kukalima. Kukalima koneke mpaka mabwetsa ngazi. Mwana ngono ndakamene. Ndisimphwano mene. Mpaka kumbweretsa nyumba mwayi. inu asisi angone kushela kumani iwe
zoti awaoneka mene maonekeramu akuoneka ngati ali ndi edzi ufuna kuti akuotire matenda nanga si wanangonditengana ndizoti andigwiriranso maswiti mwana ujeni pamene poto kupangiza na mistake asisi ine ndapita nkhanisa ndikhuze bambame musova sindifuna kulimba nandu mambakale dzakadzake ndi mwana mundigwiritsa jele ine bambama ine aijele ujeni mama ipena ngaye mama ujeni kwa mama aji mama ujeni jele piyano Akula apa ndiyaqita wafa. Ndikubera video hii yakusanga sana. Kasiani ma comments amene video mayonera. Taipatseni video ilike. Tapanga ni share kuti anthu ena amene sanaonere ayionere. Komanso chinthu chofunikira tapanga ni subscribe ku YouTube channel yathu. Chifukwa subscription iyo ndi support imene mukutipatsa. Inebe sindikutopa kukuza ndikunena kuti malo ku Inobuild akala cheaper. Ndipo mongo kukumbusana ku Inobuild. Mumatha kupita kukaona malo akakusangalatsani mumapita kumalipira pang'ono mpaka malo akhayana. Ndeti kunati kulipira pang'ono mpaka na miyezi 24 zomwe ndi zaka ziwiri. Ndeta mkanizani mukaone malo ndi muzilipira pang'ono mpaka 24 months. Tonse tikama landlord basi. Kufika apa chema ndo squad tikumaneso wiki ama. I love you too much.